Kit mong mong u te man umpi hoi tah in ngat pi u le pante. Hung ding. Na loi pa hung. Ama hi ahelou tamtah um diu hin tusama. Paothang chanu lenpen, khulanga khu gaji nei kha hi. Ui ta, na address mo, um mo. Udalguri na. Na ka kinai thim u hai ti ham chu ka he tapon na. Kinai behseh jong hi pouvin tin hospital a lo le din a ho to ko mo chu. Ahivanga hi ama hin insung mi ho hi khatcha hung kithah jou lou chu. Kingailu lheh in ipi kiti jong le kati. Aga pha jou khatcha kim lou. Insung mi dinmun jouse la a. Aboipi a, ama seh lou, aji jong nalai. Sum le pai a jong nasatah a boi lhon a, amanin jong. Panna thei chan a panna, nikho thai jan ham khat a pai hon ta, hung nat sot dan chu hesoh kei jiuvin. Abul a pat a le gei a in sasa. Pachat um tah ahi. Hiche khoh tah a kan vel dinsahna nom chu, insung mite ni sumil lou thei u ahipoi, inkho uva ama hi. I kinaipiu jong ahipoi, ka chomse in ahipoi na. Thangneusu insung ti talou, Khongsai insung mi jong lou. Hichan geiya, eihon iga ti mu jong hilou lai chu. Ka gamlang mi, ka kholang mi khat ahi, ka loi ka gol khat ahi ti lunggel a kona hichan a chu. Ajipan jong support abol a. Nasatah practical a kitho hon a thil abol hon. Pao le ham jong fel a, ama mi fel, mi kamjang. Sei ngam lel neilou, hou ngam lel neilou. Hitabanga, apanna thei ho jouse chu ahin podoh a, insung mite jumna di jouse ama panga, dinmun nasatah a la ahi ti chu kaga vel se hin, jua chu kalung na chim jep a. Hichun ama le aloipa jong pon khat kahol u ahi ti chu kaphon e. Insung miten imacha kabolpeh jou pouvin, nathilpha bol lhon hinkhoa kachinpeh diu ahin, keihon thilpha kalethuh jou lou diu hijongle, Pathen in nangma na insung phattheiboh hen ti chu hintin, Mukul ati jong hi. Ama dinga atunu ahi bana. Amaho, ha? Atupa, atupa. Atupa u ahin, ama chan gei chun eiboipiu ahin. Hiche Mukul jong chu kasumil thei poi tahi, pon khat kahol u ahi. Ajipa hung. Ne, pe ani ne chu pe ta. Nu Chinneihoi Khongsai, apen ni tarik 8 December 1991, athi ni 26 August 2024, Puilutsah, Pastor L. Lunsat Khongsai, Gospel John bung 11 chang 25. Pathen in gel uvin lang taona nei te. Uvin, Na lhachapu makaina noiya lo dinga lom ho jouse jong kahin tong chai thei tauvin ahile. Hichan gei eipuitou nangma nahi jeh in namin lou. Phone hoi tah khat in na kap vinge ding vin ne. Bu ka to da lo.